Ta sjun evangelio yu'un Marcos ta capítulo 3 y ya kiltik ta versículo 22. La blasfemia contra el Espíritu Santo. O te ta jk'optik te sbolk'optayel la te ch'ul Espíritu Santo, te Espíritu yu'un te Dios. Ta versión tseltal Oxchujk Tenejapa. Jich ya yal te sjun Diose. Talik ta Jerusalén uuk te jts'ibujometike, jich la yalik: Ja' in winik to ay Beelzebú ta yo'tan, ja' te mero ajwalil yu'un te pukujetike, ja' ta swenta te ya slok'es te pukujetike, xiik. Te pukuj ja' la Beelzebú sbiil, ajwalil yu'un pukujetik. Bueno, ja' xan jich yan sbiil te pukuje, te Satanás o te diablo te xie. Ahora ta versículo 23, jich yu'un te Jesuse la yik' tel ta spisilik, la yalbey seña k'op ya'iyik: ¿Ya bal stak' te ya skontroin sba stukel te Satanase? Jich bit'il te mach'atik jtul nax muk' ajwalil ay yu'unike, teme ya xat' sbaike sok teme ya xjajch skontroin sbaike, ma ba ya xjalajik ta k'inal yu'un. Ja' nanix jich te mach'atik jun nax ayike, ja' nanix jich te mach'atik jun nax na ayike, teme ya xat' sbaike, jich ma xju' ya xjalajik ta k'inal. Jich nix te Satanase, teme ya xjajch skontroin sbaike, ma xju' te ya xjalajik ta k'inal te ya xlaj sk'oplalik a. Sok ma'yuk mach'a jich nax ya yochintaybe sna te k'ajk'al winike, teme yo'tan ya sk'an yelk'anbey lok'el te sbiluke. Puersa me neel ya sk'ol ta chukel, jich ya xju' yu'un ya yich'bey bael te sbiluke. Ta versículo 28. Jamal ya kalbeyex, ya xju' ya spasbot perdón, ya xju' ya spasbot perdón yu'un smulik te alnich'anetik sok spisil stoybak'opik ya xlok'tayeik. Ahora te ta español jich ya yal ta versículo 28: De cierto os digo, jich la yal te Kajwaltik, que de todos los pecados serán perdonados a los hijos de los hombres, y las blasfemias, cualquiera que sea. Spisil a ya yich' o spisil a ya stak' yich' pasel perdón. Yan te mach'a ya stoybak'optay te ch'ul Espíritue, xujt' ma'yuk perdón yu'un stukel. Te ta español jich ya yal: Pero cualquiera que blasfeme contra el Espíritu Santo no tiene jamás perdón, sino que es reo de muerte. Jich ya xkuch smul sbajtel k'inal, xi te Jesuse. Versículo 30. Jich la yal te Jesuse ta skaj te ya kalik ta yalel te ay pukuj ta yo'tane. Ja' la me jich swenta la yal te Jesús ta skaj te bin ut'il la yalik te winiketik ay pukuj ta yo'tan, xiik. Porque ellos habían dicho: "Tienen espíritu inmundo". Ahora ta versículo 31, la madre y los hermanos de Jesús. La yich' leel yu'un sme' sok yijts'inab te Jesuse. Jich ya yal ta versículo 31. K'ot te sme' sok te yijts'inab te Jesuse, te k'elik julel ta amak' sok la stikunik ta ik'el te Jesuse. Te mach'atik sjoytayejik ta naklej Te Jesuse jich la yalbeyik: Teme te ame' sok te awijts'inabe ayik ta amak', ya me sleat la yutik. Ja'uk me to la yal te Jesuse: ¿Mach'a a te jme'e sok te kijts'inab ya awalike? xi'. La yil te mach'atik joytaybil ta naklej yu'unike, jich la yal: Ja' jme' sok ja' kijts'inab ta spisil in to, xi te Jesuse. Te ta español jich ya yal: Y mirando a los que estaban sentados alrededor de él, dijo: He aquí mi madre y mis hermanos. Ja' kijts'inab te mach'atik 11 li'ine, xi te Jesuse. Ta versículo 35: Melel te mach'a ya spasbey sk'anjel yo'tan te Diose, ja' kijts'inab sok ja' jme' abi, xi te Jesuse. Porque todo aquel que hace la voluntad de Dios, ese es mi hermano y mi hermana y mi madre. Ja' kijts'inab sok ja' jme' spisil te mach'a ya spasbey sk'anjel yo'tan te jtate, xi te Jesuse. Bueno, ja' to xan ta yan vuelta. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.